concentrate เวลาทำอะไรเรานั่งไม่ได้ จริงเหรอ เนี่ยอ่ะ You can like get it oriented or get it into your posture. Miss Prima, do you remember everything we discussed about the heart? Not everything. But at least most of the things. Like the valves, okay, like ventricles, atria, pulmonary artery, pulmonary vein. Okay. So if you do, this is the time to show such structure. เอาแย่ๆเข้าไปชอบ Structure. กลิ่นตีจมูกเลย Okay? แล้ว We are following only 12 steps. You're going to collect all the necessary pictures. It's a big. Sorry for the picture. แล้วมีขับถ่ายถ่ายตัวอยู่เลยก็อันนี้ถ่ายวิดีโอแล้ว Okay, ผัดเวท so I'm going to start with group number 2 here. The Jamboda. I can see 1. I can see Austin. It's a mixture of group 2 and group 4. Not to worry though, because you're working in the job. Austin, could you show me the atria there? experience มัน Oh, left to right ป่ะ I'm going to use, hey, what's that? I'm going to use the specimen to demonstrate. Every one of you has this. It's called a probe. Okay? If there is an opening you suspect to be, for example, the pulmonary artery, okay? You push the probe according to the procedure from the ventricle and it should come out through the pulmonary artery. Okay? If you suspect the artery to be the aorta, still you cut through the left ventricle and push it. Where it comes out, it shall tell you. That's called probing. Okay? No, not yet. Don't push it yet. พุชก็ได้ Okay? I just showed it to you that you can use it for later. This is a forceps. มัน Forceps. ถ่ายให้หัวใจเธอ There are 2. One is used for lifting in structures. So you cut. Okay? This one has a toothed end. Pointed end. Okay? This one is blunt. Okay? You have scissors. You need to cut. Okay? Have scissors. 2 pairs of scissors. One has a blunt end. You don't want to cut through the next tissue. The other one has a pointed end. Okay? And you do have a scalpel with a surgical blade. Okay? This surgical blade is optimized to cut human skin. And mother, you happen to be human. So the blade can cut easily through your skin like butter. Don't try. Not even in your weirdest dream. Okay? Even after the dissection, you may not wash the blade. You can wash everything else. Okay? Just put it back, and then Mr. Meg shall know what to do. So if you want to cut very easily, you can use the blade. Take care not to cut close to home. Okay? Please don't do that, for God's sake. Cool. So
we can get started. But before we do, I still need to let you know that our low pressure areas here are the atria, remember? They are the two superior chambers. Okay? So I told you they look like flaps. These, okay? These are the atria. Okay? But our butchers don't really care. Our butchers think that this bottom structure, don't worry about it. Our butchers think that the heart is only this bottom structure, which is actually the ventricles. Okay? These are the atria. Sorry about that. This tissue. These are the atria, so they cut through them. And it's very possible that on your heart, you may not have a clear-cut superior vena cava and the inferior vena cava. Don't worry about that. It's not your problem. It's always sad that I may not be able to show it to you the way I want it to. Okay? But some of you will be able to see. Okay? Superior vena cava is the one that is on the top. Okay? If you see one that comes in at the bottom there, that is the inferior vena cava. That is if the butcher was trying not to cut yours off. Okay? So superior vena cava comes from above. Remember, it drains blood from the head and the arms. Okay? If inferior vena cava comes from below. Okay? Then there are other structures like this, interventricular sulcus, like the groove through which our coronary artery and of course coronary vein passes. Okay? This separates the left ventricle from the right ventricle. Remember, in our chest, okay, the heart has its tapering end facing the left kidney, okay, or left hip, and the base facing facing the medial line. This is the base, apex. Okay, interventricular sulcus. So you can easily now navigate your heart and demonstrate these structures. I've already told you, if your atria were cut off, okay, like this were cut off already, you may not be able to see your inferior or superior vena cava. Okay, over to you now. Let's get started. Let's follow the procedures. We have pins there. Instead of using colored pencils or straws, we are going to use pins. But please be careful that again you don't break yourself. Okay? Can I have a look at your atria? Can we still make out the inferior small? Butcher was kind. Okay. แอนที่เนี่ยจะอยู่ข้างบนปะที่เหลืออยู่ข้างล่าง แอนทีเรียมด้านหน้าด้านหลังให้จำอันนี้ขึ้นใจเลยนะเพราะว่าตอนนั้นมีว่า I believe you know it. เรียกใครจำไม่ได้ แอนที่เหลืออยู่ข้างหน้าที่เหลืออยู่ข้างหลัง These guys, Mona here has a heart from which you can clearly see the superior and inferior vena cava. Okay, first look at the wall of that vein, because vena cava are vein. Okay, look at the thickness of the wall. We shall later on compare it with the thickness of the artery. This one. ดูไงดูอะไรวะ มีใครเปิดไอ้ตัว Can you show me? You don't care about the butcher's cuts. They're making it. Can you show me your atria? สองรูนี่เหรอรูนี่เหรอ ดูเลยวะ ไม่รู้อ่ะ อันไหนด้านหน้าเลยนะ This is an ไอ้ที่แบบ Here you see it on the corners. นี่เอาไว้ทำไม่รู้ You need to take pictures as evidence for your taking place in the lab. And of course,
finish the waxing. Okay, can I have a look here? Show me your atria. จำไม่ได้อะ Or is it inside? โอ้ This is the whole of this. Superior ไหมวะเพราะว่าค่ะ ยูเซอร์อยู่ไหนยูเซอร์ก็คืออะไรเชื่อกันเราต้องหันก่อนนะ รู้ทำไม ต้องหันก่อนนะ นี่ใครก่อนทำอะไรก่อน ทำเลยก่อน อันไหนคือแอนทีเรียคะ แอนทีเรียอยู่นี่นี่คือแอนทีเรีย อันนี้แอนทีเรีย ปะ หน้านี้เลย นี่ โอเค นี่ก็คือเดือด Only the tooth gone? แอนทีเรีย อันนี้นี่อยู่ superior ไหมนะเพราะว่าจะเปิด คือมันด้านไหนอะมันแบบนี้เหรอไม่ออกเหมือนกัน so this is the superior ไปนะคะว่าเป็นว่า เพราะอันนี้คือเอโอต้าอันนี้ superior มัน นี่เหรอแล้วอันนี้คือนี่ใช่ใช่ สัญญาจากสุดไอ้รูสองใหญ่ๆมันคือไอ้ตัวเอโอต้า อันนี้เหรอ ใช่ เดลต้า หันเล่นแล้ว But Mona has. มันถ่ายรูปถ่ายรูป Yes, I'm coming over to you. เล่นก็ใช้ฉ่ำมากเลยอ่ะ ถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวค่อยเป็นเลเบล Yeah. ส่งให้เพื่อนหนูมาดู อันนี้คือดีอ่ะกับรูปกับรูป Yeah, this looks good. You can see this. ได้จ้า This ส่งไป is part of the vena cava. มิกซิ่งชูเกิน จริงมาก ทำไมมีเนี้ย มีใครแอบผ่าไปบ้าง ความจริงมันต้องมีแต่ เหมือนปรับไม่ต้อง หน้าแบบกรีดมากเลยอ่ะ หน้าบีบเนี่ยข้างในตอนนี้ก็คือบีบแล้วเขาให้ทำอะไรต่อจ้ะ ไม่รู้อ่ะต้องการแต่ไอ้ได้เข้าใจทุกอย่าง ไม่รู้ด้วยซ้ำคุณประตูอะไรอยู่ ปกติเขาบอกว่าทำตามที่อ่านมาผมไม่ได้อ่าน Please follow the steps. โลเคทแอนเทเรียคือซูดเสร็จแล้วก็เอเปก Yes. แอนเฟ Yes, ส Jasmine. How are you? นอตเกิด Why aren't you kidding? Yeah. Okay. Can you show me the atria? แอทริอา What do you need? ข้างในอ่ะดูสิแบบ แสดง This, the whole flap structure. Some of it was cut off, but all of this is part of the atrium. Yes. Yeah, one is an atrium. Yes. One is an atrium. Many are atria. Yeah. So the, yeah. Close atrium. Atria. Sorry. แอทริอา Yeah. so So this is. ปัตเตอร์ You determine it from this position I told you. Make sure I arrange it like this. This is what we call the anterior interventricular sulcus. Okay? what is it okay It means a groove. this one Yeah. Through which this line, which you're calling a line, is called the coronary artery. Okay? Yeah. you should like use the pin to mark it to If the procedure tells you to do that. Okay, but what it basically demarcates is the distinction, the line of separation between the left ventricle, which is the thick muscle, and then the right ventricle. So this is the right ventricle. F Yes, right definitely on top of the right ventricle, that is where you find the cord, which was mostly cut off here. Okay, right atrium. Yeah, it's the left atrium, but the vena cava, you may not clearly see them here because the butcher, I told you most of the butchers just think these flaps are useless.
They are not delicious, so they cut them อ๋อ off. อ๋อ Okay, that's why. No, yeah, the flap, much of the atrium was cut off, so you may not see the vena cava. The superior, this is the vena cava. Superior vena cava, inferior vena cava. But it's okay. Okay? so เราจะต้องแบบเอาพินมามาร์กไอ้ตรงเส้น Okay, same to you. Much of the atria was cut off. Let me see. Okay. Much of it was cut off. Yeah, but at least this one retains this. This is where the inferior vena cava enters. This is part of the inferior vena cava. Okay? Yeah, this. Yeah, is part of the inferior vena cava. It is the superior that was severed or cut off from here. Okay? Yeah. And this is a slight part of the right, the pulmonary vein that enters into the the left atrium. Okay? But can you note the difference between this blood vessel? Can you see how thin it is? This one here. This is the vein. Or even consider this. You see the wall of this vein and compare it with this wall. โอ้ Can you see the difference? Yeah, one of these is the aorta, one is the pulmonary trunk. You are going to identify. I don't want to bias you now. Okay? This is L Yeah. นี่ค่ะเหรอไม่ได้ Cool. Hello. You have no idea. เอต่อลูกเปิดเลย เมื่อคุณเป็นคนเดียวที่ท ดัน ำทำเพียงได้นะเพื่อนแอดเพื่อนมาเพื่อนมา Yeah, if you know where to look, then you can เดี๋ยวมา find เดี๋ยวมาเลย ทำมาทำมา this. Yeah, this is part of it. ปักเลยเหรอ The right atrium. Okay? Yeah. โอเค color coded So the right atrium was cut in half. เขาเริ่มเปิด scroll And to this part help of it, and If you're so you can actually identify if you're so orient throughout the the type vena cava. That's okay. making a color code key so you don't forget this is ก็คือไง color code like the vein and And this artery is our, so this is the yeah okay? so And this is where the pulmonary อยาก artery ผ่าตัดอ่ะ ไม่เคยบอกว่าปักแบบ right ให้ไม่แต่แบบครูผ่าเลยค่ะ the left ventricle. เดี๋ยวเน้นผ่าค่ะแต่อันนี้ Sorry, the left เขา atrium. ทำสเต็ปเลย Okay? Sure. Down there. โอ้คอลเลอร์เพนซิลคือ นี่ Okay? You can skip that semi-standard. Okay? Please follow the steps. ไม่เข้าใจเลยแหละ What are you, which step are you? Alright, ladies and gentlemen, hey, please, the time may look a lot, but it's ใหญ่ not. ไว้ไม่ได้ตัดอะไรเลยอ่ะ เขาตัดได้ยังหนูอยากทำเป็นแหวน มันไม่มีใครจริงเลยอ่ะ นี่สุดที่ตรงไหนอ่ะ จะหารู้ไหม เขาบอกอะไรกรูไปแล้วหนูก็เลยจิ้มไปเลย คุยเพื่อนนั้นหน่อยสิ ทำอะไรดี The instruction is clear. ตัดเลยจ้า ไม่สนละให้เขาตัดนี่ตัดไหม ไอตัดไอพินตรงเอวตาก็พอ ตัดอะไรเพื่อน ตัดเลยเพื่อน ตัดตรงไหนวะ คำถามที่ดี เขาบอกว่าตัด the right atrium right atrium อยู่ไหนวะ is this the right is this like the left But then divides left left right right left right left อันนี้วะ เขาบอกว่าไรของเราคือเลฟของเขา เออ ต้องตัดไปไหน ตัดไรเอเทียมใช่ไหมเพื่อน ใช่ ไรเอเทียมคือตรงนี้ atrium คือตรงไหน
อ้าวข้างบนเหรอไอ้ข้างบนแค่ข้างบน atrium ใช่ไหม คือข้างบน ใช่ไหมแค่แบบนี้ก็ได้ตัดยาวไปเลยนะ ตัดเร็ว Okay, so I believe all of us have finished step 1 สเต็ปวันเครื่อง and step 2 and step 3. มาคุยอันนี้ติงอยู่ Not so, Jasmine? Have we finished step 3? Okay, finish up. I think I should stop giving you more direction. You already have the instruction. เราจะเชื่อเตือน เฮ้ยอย่าไม่รู้อะ เพราะอะไรนะ right atrium ไม่เห็นเพื่อนแอนทำแบบนี้เลยเพื่อนทำแบบนี้ไม่รู้หันหรือใช่ไหม ได้ถ้าว่าให้ impact ที่นิวจะถ่ายรูปได้ The way she's positioning ขา us ดยาก is เหมือน like เดิมของเรา เดินแล้วก็มัน อุ้ยเกือบโดนถุงมือฉัน ก็อันนี้ขึ้นมาฟิงเกอร์เลยทัช I move to step 4. อืม ได้ You want to- Have you identified อุ้ย ไม่ชอบวอลเปล่า ลูกถ่ายเลย the references? Yeah. You already identified them, didn't you? นี่ไงนะ Which register they're supposed to show? อันนี้คือตัดขาครึ่งเลยป่ะ ขาขึ้น Okay? Blood vessels coming off the heart. ได้แค่เนี้ยเอาเลยต่อ Coming off the heart. Identify ลูกถ่ายขายัง which blood vessels this? ได้ตัดมาคืน ข้างในนี้คืออะไรก่อนนะ วอล โอ้ย มันคือวอล something อะไรกันไม่รู้ Okay, organotron. เออ And what about this? ถ่ายแล้ว ให้ ตัดยังไงให้ได้แบบนั้นวะเพื่อน ไหน Okay, remember this is a one day. ลึกไอ้รู้ดิมันหนาวอ่ะ ได้ Stand up, do it. Let's go. ไม่ชอบ These are the โดน pictures ตอน you ไหน can เจอ get. Yep. So what are you seeing there? The valve Uh-huh. That is amazing. Which valve is that? let me see The นัดไม tricuspid โครวอล valve. เลยอ่ะ Are you seeing the 3 cusps? First, wait. Which part of the heart are you cutting? the right atrium Is that the right atrium? this is the right No. this is the left That means you didn't follow through step 2. no I look at my friend so okay this is Okay, which part of the heart is the anterior? anterior is here No. oh here How do you tell the anterior? The atrioventricular sulcus, which I just showed you. Yes. mm-hmm. So if that is the anterior, what would be the right atrium? so this is the right this No. where The patient is looking at you in an anatomical position. okay Your left, your okay, my is left your left, huh, uh-huh is the patient's right. yeah so here Yes. okay ลองอันนี้อันนี้ here's the right I beg your pardon? right Yeah. right atrium is here This is the right atrium. yeah You're touching the ventricle. The atrium. it's only the flap here Yep. so we need to only cut the flap Cut through. They're saying for you to keep. After locating it, okay, use the probe to locate the tricuspid valve. Did you locate it? valve Did you go through step 5? no I'm still at step 4 oh shit So can you go to step 5? but I haven't done it yet ใช่ใช่ใช่ Who tells you cut it before you? okay Okay. Have you seen the valve? well Step 5 is locating the valves. And this, dear lady, this is the valve. this Yes.
This is the valve, the whole of it. These are flaps of it, okay, which come up under pressure. Which one is the valve? The whole of this is the tricuspid valve. It has 3 cusps. This is one cusp, like a flap of a tent. This is another flap, the second one, and this is the third one. รู้จักมันจะชื่อหรือเปล่าจะชื่อหรือใช่ As you can see, these flaps come up when they are under pressure, okay? And of course, they are held to the heart wall by these strings called the chordae tendineae. Well, you told us yesterday. Yes, that's why I told them. So this is the flap, the valve, one flap, second, third one. It has 3 flaps. We call them cusps. That's why I call it This one tricuspid. first, Yeah, and third. This third one, which we cut. and then this is the Yeah, cool. Okay, so after identifying it, that's when we tell you, okay, to cut. But you've cut very deep. You're supposed to cut here, from here to here. here to here. Yes. Okay. And then you observe that those flaps very easily, very well. โอเค อันนี้ถ่ายจะถ่ายเบาปะ ถ่าย เดี๋ยวค่อยถ่ายแล้วกันนะเพื่อน มันนี่เท่าไหร่มันมีบ้านไหนบ้างอ่ะ1 2 3อ่ะ เขาบอกว่ามันเป็นทั้งหมดเนี้เป็น valve แต่ว่ามันจะมีแบบ flap 3 อัน อันนี้ป่ะ1ทับ1 แบบ flap มันจะเป็นแบบ เนี่ยทับ1 1 2 3 อันนี้ก็สองนี่ไงสองนี่ก็สอง เออน่าจะใช่ นี่เหรอ3ถ่ายเลย เออ แล้วก็แบบจะมี มุก อะไรเละแล้วเพื่อนไม่ต้องห่วง ถ่ายไว้ใช่ไหมถ่าย ต้องเข้าถึงมือแล้ว ไม่เป็นไรเพื่อนไอ้ไม่ตัดละพวกอยู่ตัดเลย เออ แล้วก็ใช้รูปร่วมกัน ได้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวค่อยไปตัดทีหลัง นี่แป๊บนึงถ่ายแป๊บนึงก่อนทับ2ไม่รู้อ่ะทับ3รู้แค่ ไม่แน่ใจจะถ่ายไหม เออ น่าจะใช่แหละเขาก็คงแบบ แล้วไงต่อนะยู แล้วเขาก็บอกว่าให้ตัดอะไรสักอย่าง ตัดตรงไหนนะตัดนี่เหรอนี่ถึงนี่เหรอ เออ ตัดฝั่งไหนไม่รู้อะ ไม่เป็นไรเพื่อนของไอ้เลยไปแล้ว ไปอยู่เต็มไปก่อนเหรอ อันนี้ไม่เราต้องมาเอาไว้ปะแล้วอะไรสักอย่างตัดฝั่งนี้ได้ไหมอันนี้อ่ะว้าวอะไรสักอย่าง เพราะว่าของเขาเมื่อ เอ กี้ อ ฟัง อันนี้ตรงนี้คือเขาบอกทั้งหมดเนี่ยคือว้าวแต่ไม่รู้ ถ่ายแล้ว เขาบอกว่าให้ตัดเลยซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัดอะไร ที่อะไร เออ ตัดตามนี้เลยเหรอตัดตรง ตัด นี้ อะ เห ไร รอ วะ บอกให้เขาได้ไหม เปิดอันนี้ตอนนี้ไม่อยู่สเต็ปไหนไม่รู้ ไม่รู้เรื่องแล้วเกิดไม่ เอ ใช่ อตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรอยู่ ขอหัวใจใหม่ได้ไหม เอ๊ะ เออ ก็คืออะไรอ๋อ มันคือเนี้ยคือ try to stick well 3 อย่างนะ anterior side of the right ventricle แปลว่าอะไรวะ ข้างหลังอันนี้คือแอนทิลีอะแอนทิลี อัน นี่ นี้ก็คืออันนี้ใช่ไหม นี่ แล้ว right ก็คืออันนี้ right คือตรงนี้วะ ดูว่าโดนด่าตลอดเลยซ้ายเหรอ ไม่โดนด่านั้นไม่เป็นไร ไรคือตรงไหนวะ right ก็คือฝั่งนี้ปะเพราะเขาบอก left เออ left มันต้องเป็น right ตรงนี้ตรงนี้เหรอวะตัดจะโดนด่าไหม เราลองกันลองเขาให้มาลองกระดาษไม่ได้ เออ ก็เกิดเรามีนี่อยู่แล้วอะ จริงนะเขาตัดเองไอ้พวกเขาตัดมาแล้ว ตัดนี่เหรอ ตัดอะไรวะ เนี่ย ตัดกล้วยไหม ตอนนี้อยู่สเต็ปไหน หวานตัดหวานตัดไงอะมิสเตอร์ฮันโน เมียเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่รู้เรื่อง But you're cutting it like you're cutting meat. That's not dissection, that's butchering now. And, okay, do you see these strings? What do you call them?
เป็นโรคฝี ได้แค่เนี้ยนี่ก็ต้องแค่นี้สวยมากยูไงต่อเนี้ย ไม่รู้เป็น แค่ไงต่อตัดคนเล็กไอ้โดนดาวไอ้ตัดทางซ้ายทางขวาตัด อ๋ออยู่ไปตัดข้างหลัง ตัดเนี่ย อันนี้ข้างหลังอันนี้ข้างหลัง ขนาดตัดไง ตัดไปเลยเข้าไปเลย อย่างนี้เหรอ อืม อย่างนี้เลยนะ ตัดเข้าไปเลย เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยว แต่มันจะหนาหน่อยเพราะนี้เป็นเริ่มเป็น ฝั่งนี้ใช่ไหมเดี๋ยวอันนี้นะฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ยูตัดข้างมันไปแล้วใช่ไหมล่ะถ้ายูดูนี่เสร็จแล้วก็ อัน ยู นี้ ต้องดู ตั อี ด กไหม อันนี้มีคนตัด อันนี้มีคนตัด อ๋อยูจะดูข้างนี้อีกไหมล่ะถ้าดูอยู่ยูก็ตัดเพิ่ม ตัดสองข้างเลยใช่ป่ะถ้าเกิดตัวนั้น อืมตามสเต็ป ไม่ได้สะบักสะบอมเลยสิเราแบบมาถือเอาไว้แล้วเราก็ไม่รู้ต้องตัดเลยต่อตัดตรงไหนวะ โง่เหมือนกัน ต้องมาแบบอยู่กับเราตลอดเวลาเลย ตอนแรกไปไหน ทำไมเหลือแค่เขาคนเดียวอ่ะคุยกับเขาแล้ว คุยกับเขาเราโดนหนักรอบ เออเพื่อนเราเขาชอบวีนะเพื่อน อยู่ไอ้ตัดเลยนะ ต้องทำอะไรต่อเรามีวาล์วแล้วอ่ะอะไรไม่รู้เขาบอก ถ่ายรูป ใช่แล้ว แล้วไงต่อ ก็เปิดข้างในเลย เปิดออกมาเลย เดี๋ยวจะตัดอันนี้ข้างหลังไปตัดมาก อุ้ย ตัวนี้อ่ะ ตัดเข้าไปเลยแล้วก็ตัด ตัดเข้าไปเลยเพื่อน นี่ไอ้ได้เนี่ย ด้าน ปิดไฟเย็บอีดอก ตัดไปเลย ว่ากูโดนด่าแน่เลยอ่ะ อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะโอ้ย เราไม่รู้อยู่ไหน โลกอะไรเลย ที่ไหนที่ไหน ที่ไหนเลย โอ้ยเหลือที่ ช่างแม่งเลย You're supposed to come อย่าให้ เดี๋ยวขอรูปคนอื่นก็ได้ here, here, อะไรวะ here to here. มันน่าเกลียดเลย ขอโทษนะไอ้น่าเกลียดกว่า ไม่ต่อ เดี๋ยวเขาดูเลยที่ไหนนะอยู่ อยู่ตรงเนี้ย คือตัดอันนี้เราทำอะไรเนี่ยเชื่อเหมือนกันได้ไงอ่ะ ลึกกว่านั้นอีก อีกเหรอ ลึกอีกระวังแต่ระวัง ลองโดน ระวังข้างในนะนี่คือทะลุเลยปะ That's right. ได้แค่ You're นี้ going to get it. ลูกของไอ้ดิเข้ามา เหมือนกันนะ กี่บ้านไปเลยไปเปิดไปเลย ตัดตัดไปเลยอ่ะ This. เขียนทัน กู ได้ ขอผ่ากลางได้ไหมกูไม่อยากผ่าแบบเขาอะ ไม่แต่มีเนี่ยชัดนะ เห็นทุกอย่าง ไม่ขอโทษไม่ผ่านเดี๋ยวดิ This. ถ่ายของแท้หายอะไรซิว One of the flaps. But they also มันจะไม่มีตรงนี้เพราะมันตรงไหน ไม่ได้ตัด อันนี้เล่นได้เลยปะ ถ่ายไปเลย เนาะได้เนี่ยได้เนี่ย ข้างนี้ต้องตัดอีกเพราะนี่มันหนา อันนี้อีกเหรอ แล้วคือยูต้องตัดเพิ่มอีกถ้าจะเปิดเยอะกว่านี้เพราะว่ามันหนา เพื่อนสนใจอยากทำอีกหัวใจสนใจว่าเพิ่มประสบการณ์ ประสบการณ์ไม่พอ เพิ่มอีกสัก2หัวใจ โอ้โห เปิดได้แค่เนี้ย ฮะ เก็บ10เลยเฟน เอาให้ครบ10รอบ ทำทุกอย่าง ดูด้วย อยู่มาทำร้าย มัวก็ยังไม่ได้ทำเลยเหรอ อันนี้ส่วนไหนครับเพื่อน อันนี้สั่งเลยครับเป็นทุกคน Huh? เริ่มเป็นที่ So we do the same to the other side. Uh-huh. ถ้าตัดแบบตอนนั้น The ทำมือ instructions ไม่ได้เหมือน are เขาอะ telling you to cut the heart ฝั่งนี้ต้องใช้แรงหน่อย มันในตัวถัดของมันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวปิด อันนี้ส่วนไหน อันนี้เลสเวนโก้เหมือนเดิมอันนี้คือให้เปิดให้มันเห็น เราดู เนี่ยเห็นบาร์แล้วนะ อันที่ในจออ๋ออันนี้เอ อันไหน ง คือเวล เนี่ย อ๋อนี่คือเวล แต่ขาวๆเนี่ยนี่คือแบบ please. Just Mugu รู้ใครอ่ะ เปิด then this will show you. ไหนไม่มีวันนี้ This will show you.
Mine's already half of it anyway. Not my style กัดกลางแล้วนะไอ้แบบไม่สนแล้ว ผ่าได้แค่กระดูกอ่ะ If they have two Asians, maybe I have no This experience. is กูจะทำยังไงดี แล้วพวกนี้คืออะไรวะ I think mine is in more completely than yours. No, but you see, my right heart, it's like ข้างไม่อยากทำได้ everything แล้ is ว gone. Like เหนื่ this อย whole part. ทุกเขาเนี่ยคือมันแบบเรียกว่าอะไร แต่กูต้องกัดตรงไหนเป็นดีเทลเป็นรถดี เซฟตัดตรงเนี้ยคลิกด้านนี้ใช่ป่ะ ด้านก็คือตัดตรงนี้ตัดไปแล้วนี่เออ แต่ไม่ได้เหมือนเขาเลยอยู่ ตัดดีกว่าเดิมไหมนิดนึงเอาเข้าไปอีก where does your problem read? Of course, this is what แต่ I'm บิว going ตี้ to ฟู do. Actually, that is accusing me that I'm not taking it. You're taking pictures, you're not looking at it, okay? So, you're supposed to cut I don't think this is hard anymore. right up there, okay? From here. From here all the way down. Okay? To this place. ถูกป่ะ Can you do it? อันนี้ถูกป่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ กูดูไม่ออกเลยหรอก First here. ให้รู้ว่าเขาตัดแต่ไม่ได้ตัด You just do the same the other side. Follow the instructions. From what you've done this side, you do the same the other side. Yeah, and then you get it, okay? So this is your right artery. Also, from the right artery. Okay, we want you to cut, แล้วอันนี้ฝั่งอะไร okay? Down to the right เป็นตัดบานาน่าที่ถึงบานาน่า เห็นอะไรบ้างคะ ไม่เห็นอะไรเลย เฮ้ยมันคืออะไรกัน เล่นทำเป็นบ่ายแล้วได้ปะขี้เกียจออกนายว่าของเราละเอียด ของไอเลี้ยวยิง ของอายแบบ มันดูนี้แต่ว่าข้างในมันไม่นี้แล้ว มันตัดไปตัดมาดูตาเนี่ย this structure includes the flaps of ourถ้าเป็นการแต่ว่าที่มันว่าเป็นคล้ายเป็นคนใดผ่าน ดูไอ้ผมตัดเรื่อย อาจารย์ใหญ่ใช้ ของพวกยังไม่มีเลือดหรอ ๆไม่มีนะ ทำไมของก็ว่าอยู่ทำไมของอายแปลกอยู่ เฮ้ยแต่มันแข็งเร็วดิ ก็คือเป็นหวานล่าสุด ก็เสร็จแล้วแล้ว มีน้ำข้างซ้ายเราอยู่ แบบมัน ไม่รู้ so sturdy อ่ะมันแข็งแรงมากเลยอะ to the base. นี่อะไรอ่ะอยู่ โอ้ไม่สาดแล้ว ที่นี่เราดู นี่คืออะไรข้างในอ่ะ แล้วเราต้องทำอะไรอะต้องให้อะไรเขาต้องส่งอะไรเขา อันนี้หัวใจหมู ที่ตรวจได้ที่เรียนที่สุดเท่าที่เคยเรียนมา แต่ของยูไม่เก็ตเป็นคอมโบก็บอกได้ครับคนละ แต่ตรงนี้เหนียว โลเคชั่นของ มันเหนียว กี่โมงแล้วอยู่ด้วยหน่อยสิอยากเลิกเรียนเลยปกติเล่นได้แล้ว จริง ของดีเองไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวพยาบาลจะตัด จะทำแหละค่ะ ทำแหลกค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ ใช่ไหมของกูมีริ่มเลือดด้วย กินได้อร่อยเจลลี่
ปกปิดสมอง เนี่ยอะไรอ่ะ คุณหมูเราขอโทษที่ต้องมาทำชมแบบนี้แต่ว่าน่าอร่อยมากเราไม่ต้องมาลงร้านหรอกแต่ชอบดิ้นเลือดมาก ดิ้นแล้วแต่แบบ ตลาดดิ้นเลือด ไม่ได้ทำตามกันแล้ว แล้วอ่ะถ่ายรูปนี้แล้วอ่ะ ถึงเวลา ชี้ตัดตรงนี้ออกมาจะไม่ตัดแต่ไอ้เจอเอง So you're going to do the same. ไม่ได้หรอเสร็จแล้วอ่ะถ่ายแล้วแต่ว่ามันเห็นแบบเห็นจากข้างบนไม่ได้แบบว่าแบบ You got everything? Cool. Yep. You finished? That's amazing. Identify what? like wells so this Okay. Do you know what a valve is? like it can open and close Do you know where we find them? where Do you know where we find them? where In the well. huh you said where you can find Do you them know where we find them? yeah Okay. So first of all, you did not follow the procedure here. Yeah, the procedure told you to cut. This is the right artery. Yeah. So you're supposed to cut from here, okay, down to this place. You didn't do that. Okay. So if you did, hey, if you did, you would have seen this. Okay. This is the tricuspid valve. Okay? From the tricuspid valve, of course, these are the coronary unit I told you about. Then from here, you would use the probe to identify the pulmonary trunk, the pulmonary artery. Okay? So, pulmonary artery, here, where is your, okay? Here, you would cut like this and reach the base of the pulmonary trunk. Okay? Reach the base of the pulmonary trunk, this one, and you would see this semilunar valve. Okay? This one and this one. Okay? The semilunar valve, at the base of the pulmonary artery. It has 3 cusps. 1, 2, okay? You see them? This is, remember when I did my umbrella and people laugh? Okay? Just like an umbrella, it folds like this when there is low pressure. Under pressure of blood, it comes down. Okay? Even this also extends. Okay? And this extends. Okay? So when they extend, they perfectly seal. Okay? They perfectly seal such that blood does not flow back. what's the name of the valve again Semilunar valve. Okay? It's at the base of the pulmonary artery. It's a pulmonary semilunar valve. Okay? The other valve I told you, you're going to do the same. Okay? From the left atrium, you cut through just like we did here. Okay? See the dicuspid valve? Okay? See the left ventricle. Papillary muscles. Okay? So you're supposed to cut through here. Can't you do that? We are running several times. After yes. Like clean up ได้เลยปะ เหนียวจังอะไรวะเห็นอะไรก็เห็นเท่าเดิม ขออนุญาตเล่น ไม่เห็น ขออนุญาตเล่น You're done. นี่หรอ เฮ้ยอีก2 นาที This is the attitude. ไม่อันนี้เหมือนเดิมปะ10
เดิมนะ มันก็เห็นเท่าเดิม วันนี้มาทำอะไร ใช่ค่ะ เราจะมาผ่าริ่มเลือดกัน มาแบบทำอะไร Yeah. ขออนุญาตเล่นนะคะ ไม่ทำอะไร นี่มันคนละอันปะ อันไหนนะ อันเนี้ย อ่า เพราะว่าอันนี้มันมีอันนี้แล้ว อันนี้คืออันนี้ถ่ายถ่ายไปยังคืออะไรกันมันเล็กมากเลยอะ Tricuspid ทำไม valve. อะวันนี้ไม่เห็นได้เลย วันนี้อะไรเหมือนผ่า This ลู is ก the ชิ้นเลย tricuspid valve. You didn't see it. Okay. So this electrode will change the direction. You didn't see it. ไปดีกว่า You ต้อง did เก็บให้เขาเป็นอุ่น แล้วเก็บอะไร it. You end up. Okay. Cut it very close here. Problem is the root is about following instructions. It's a bit